Pangrencana pemerintah nglaksanayang ujian majeng kutus mata pelajaran ring ujian sekolah berstandar nasional USBN warsane puniki kajantenang wangda kalaksanayang. Pelajaran itu sekarang sesuai dengan jadwal terakhir yang kita Kepala Dinas Pendidikan Kota Denpasar Wayan Gunawan maosang, tigang mata pelajaran sane kauji ring USBN SD, minakadi Bahasa Indonesia, Matematika, miwah Ilmu Pengetahuan Alam. Daweg ring warsa 2017, wenten kalih soroh ujian majeng SD, minakadi ujian sekolah miwah ujian nasional. Wenten limang mata pelajaran sane kauji daweg punika. Untuk UN sepenuhnya menjadi tanggung jawab pemerintah pusat. Kita hanya menyiapkan untuk tryout. Nah, sedangkan untuk ujian sekolah bersandar nasional, USBN, nika soalnya nanti ada 25% dari pusat, 75% kita di daerah. Kemudian jenis ujiannya nika khusus untuk matematika ada essay 10% dan 90%-nya adalah multiple choice atau pilihan ganda. Kepala SD PGRI Kota Denpasar Luh Gedong Renen maosang, anggannyane setata sayaga ngarepin pamargin USBN sane jagi kalaksanayang ring bulan Maret antuk tigang mata pelajaran. Makudang-kudang pamidabdab sampun kalaksanayang sekolah. Manutnyane, yadiastun ujian nasional SD jagi nganggen komputer utawi UNBK, sekolahnyane taler sampun sayaga. Kita mempersiapkan jauh-jauh hari bahwa siapa tahu nanti SD kena UNBK, biar kami sudah siap. Sekarang kan sudah mulai SMA, sudah UNBK, tapi SMP siapa tahu tahun depan dan tahun berikutnya mungkin SD kami sudah siap. Jadi Mapaiketan ring pamargin USBN, Kadisdikpora Kota Denpasar Wayan Gunawan ngangkenin kantun nyantosang peraturan Mendikbud ngenenin indik pamargin ujian. Anggaratana, Bali TV.